Emsar hewa verîn zonî Zazakî di mekteban di ders dîyêna. Ders nizdîyê yew aşm verco dest pêkerd, ma zî waşt derheqê wazîyet di malumat bigêr. Ombazî semedê îney şî Elezîz û dersa Zazakî teqîb kerd, ma temaşe kenî. Winî dew di kê kom est? Dersa Zazakî emser hewa verîn mektebon di yena musnayîş. Peroyê Elazığ di zî teyna 14 telebeyon dersa Zazakî vicînawa. Îtya besteyê qezê Elazığ Karakoçan beldeya Sarcon a. Ey telebeyî zî mekteba vernê Sarcon de wonênî. Winî dew di kê kom est? Alî? Bîya aşmo mektebon de dersa Zazakî dest pey kerda. Telebeyê kî dersa Zazakî vicînîyayê, wendiş û nuştişê Zazakî musenî, ma zî inkey bon wazîyeto peyîn sinîn o. Binî dew di kê kom est? Ayşe? Telebeyê nuştiş û wendişê Zazakî musên. Herfê î wenîna. Telebeyî dersa Zazakî guretiş ra zaf memnun î. Ma mekteb xwu zaf hes kên, ma tîya herfon çimî ma musên. Ma mekteb xwu di ma wondiş musên, ma nusên, in zaf rind yo çî, dewlet in îmkon da ma. Ma zaf teşekkür kên. Tê Zazaca ma kelîmo çimî nizonê, ma ê musênî ke ma nusê, ma wenê. Hemwelatî zî in wazîyet ra zaf memnun î. Ma zaf pê memnun, ma zaf qeyil, qij ma zon xwu bimus, zon xwu zî qal bikir, wa tirkî zî qal bikir. Qij ma yên kî ma tira Zazakî von, nizon cewab ma bidir. Era ma wazên unî ma zaf pê memnun bên. Ma zaf zî teşekkür kên. Zaf ol. Herkes özgür artık. Herkes zon xwu musen. Herkes Zaza xwu rahatlen qal ken. Mudurê Tehsîlo Millîyê qezeya Qerekoçan Tahsîn Dener zî derheqê Zazakî di qisey kerd. Tabî ki dewlet in heq do ma tabî. En Zazakî dilî özellikle ma di hemen hemen çî xwu ko vîn. Goreyê malumaton Elazığ di tay vicînîyayîşê dersa Zazakî rîyê kemasîya malemon ra ya.